Адует аиҳәшьцәа Берзениаа жәларбжьаратәи амузыкатә еицлабрақәа рҿы аԥхьахәқәа ааныркылахьеит. Гәындеи Фридеи еснагь еицын, иахьа уажәраанӡагьы ус иҟоуп, ирзеиԥшын аиҳәшьцәа аҩыџьагьы ашәаҳәара, ирыцааиуеит ибзиаӡаны, рыԥсҭазаарагьы ззыркыз, издырҳәалаз иароуп. Иахьа руаӡәк сасны даҳҭоуп, уи Фрида лоуп. Шьыжьбзиа, Фрида, изеиԥшроу шьыжьнаҵы шәгәалаҟазаара? Ибзиоуп, сгәалаҟазаара бзиоуп. Сынтәа Урыстәыла шәара ишәанашьан апремиа иреиӷьӡоу адует 2020-тәи ашықәсаз ҳәа. Насгьы шәара ари аиааира шәан лоуп иззышәкыз. Ашықәс ианалагоз аламҭалаз аԥхьара ҳауит Москва ақалақь. Аиҿкааҩ Анастасиа Лиссо ҳәа еиҿызкаауа лоуп, апродиусер. Насгьы Леван Тодуа, мҩаԥгаҩыс дыҟан. Уи изы аԥхьара анҳау мап рцәаҳамкӡеит, ҳәарада. Аха ҳара иаҳҭаххеит, ус ақәгылара адагьы, ҳкультура ахьцәыраҳго ақалақь ду Москва еиԥш, ҳкостиумқәагьы ԥшӡаны иҟаларц, уигьы хәыҷык сазааҭгылар сҭахуп, избанзар акостиумқәа ҿыцны иаҿаҳҵеит, абри аԥсуа колорит аҭаны, Мрамза Марыхәԥҳа ҳәа зегьы дырдыруеит Аԥсны, Аԥсны адагьы Урыстәыла ақәгыларақәа ҟалҵахьеит, лцәыргақәҵақәа. Мап ҳцәылымкӡеит. Дшәыцхрааит. Уи азын иҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп схынҳәны. Уи апремиа аиааира шәан илызкуп издыруеит, аха иара шәахаҭа ианышәхәыцуазоума, мамзаргьы ианышәҳәозоума, еиҳа иузааигәоу, зегь реиҳа бзиа иубо ианылзукуа, уи нас сара сгәы иаанагоит, ицәгьоуп аҳәара ҳәангьы, шәзынгьы нас убасҵәҟьа. Ҳәарада, уи ҳақәгылара ҳан илызкны ҳәа абас ҳгәы иҭаӡамызт. Избанзар, сазааҭгылоит маҷӡак, ҳан ахәышәтәырҭаҿы дышьҭаҳҵеит, лгәабзиарақәа ихҟьаны. Аха ҳцо ҳамцо ҳаздырӡомызт, аиаша шәасҳәап. Акостиумқәагьы мызкы аҟара даҿын аӡахра, уи ус имариаӡамызт, уигьы акостиум ҳалацәажәозар, уи хазы ҳалацәажәартә иоуп, избанзар убри аҟара иҭбааны ҳалацәажәар ауеит. Егьыс уажәы ҳалацәажәозар, иҳалҳәеит, сара сҭашәеит ахәышәтәырҭаҿы, аха шәус нашәыгӡа ҳәа ҳалҳәеит. Шәаныхәыҷыз нахыс бзиа ижәбон шәара ашәаҳәара, аха зны-зынла ирымҳәои, ари ашәаҳәара хобби ҳасабалак иҟаз аҵара аԥҵароуп ҳәа иаҳа. Усҟан шәара шәан еснагь шәыгәра лгозар акәхарын, усума? Ҳанхәыҷыз аахижьҭеи, ашкол аҿы уамаз ахьынџьара ҳалкаан ҳарбон, избанзар ашәаҳәара есымша бзиа иаабон, телехәаԥшра ҳаҿагылан есымша ашәа ҳҳәон, ицәырҵзаалакгьы ашәа ицаҳҳәон. Аха уи ҳара иҳаҭаххоит ҳәа ҳаҟаӡамызт, уи профессиак ҳасабала иалаҳхуеит ҳәагьы ҳаҟаӡамызт. Уи ҳаӡбеит ашкол ҳаналга ашьҭахь. Шәымшәаӡеи раԥхьатәи ашьаҿақәа аҟаҵара аҳәаа анҭыҵ, иаҳҳәап? Усгьы игәаӷьуацәоуп. Уи уажәы-уажәы иҳарҭоит уи аҩыза азҵаарақәа. Ҳәарада, угәы хыҭ-хыҭуеит есымша, насгьы ари уԥсны хәыҷы ахьӡ ануҳәо, аҽакала угәы ҟалоит иаҳа ҭакԥхықәра умоуп. Сымҩашьозар, шәара авокал ажанр аҟынтә еиҳарак аџьаз аҟноуп, нас, аџьаз шәзааигәоуп. Аџьаз адагьы апоп еиҳа ус адаҳулоит иахьа уажәраанӡа. Шәара аиҳәшьцәа еснагь шәеицын, шәаныхәыҷыз аахижьҭеи, иахьа уажәраанӡагьы шәеицуп, аха еилыскаарц сҭахуп, ашәаҳәара шшәыцааиуа еиԥш, ҟазшьалагьы шәеиқәшәома? Иҟалап ари, нас, аҟазараҿы аимак-аиҿак ҟамлар ауӡом, аиҳәшьцәа рҟынгьы усоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иҟалоит, избанзар акы ззеилоу акы еимаркуеит рҳәоит аԥсуа ажәа иалоуп. Аха акахьы ҳазааигәагоит, иаҳа иҳацааиуа, иаҳа иԥшӡоу ҳаҩыџьагьы нас иалаҳхуеит. Ҳәарада, аиҿыхара есымшагьы зегьы рҿгьы иҟалалоит. Егьирахь, нас, аҟазарагьы уи еснагь ишааиуа еиԥшӡам. Иҟоуп зны-зынла иааиуеит ирацәаны аидеиақәа, иҟоуп периодк зынӡаск акгьы нымааиуа. Артист иҩныҵҟатәи, ишԥасҳәари, иҩныҵҟатәи аҩны даара, даара интерес змоу акоуп, избанзар игәалаҟазаара шыҟоу еиԥшуп, иашәақәагь шыҟало. Аха ашәа аҩра уаналагогьы, иалымҵуашәа анубалак, ианужьыр иаҳа еиӷьуп, уи иара амш амоуп, иара амза амоуп зҳәаз еиԥш. Уи азын, уԥшыроуп нас ианбааиуа ҳәа. Ус. Аԥхьара ҳамоуп, амала ақалақь иарбану ҳаздырӡом, Санкт-Петербург акәу, Москва акәу. Елисо премиа даҽазныкгьы иҟалараны иҟоуп, аха ҳара ушьҭа лауреатцәа ҳасабала аԥхьара ҳарҭоит. Фрида, ҳаргьы ҳредакциа ахьӡала ишәыдаҳныҳәалоит ижәгаз апремиа, анаҩсгьы ишәзеиӷьаҳшьоит ақәҿиара дуқәа. Иахьа аамҭа ԥшааны шәахьааз ҳастудиахь иҭабуп ҳәа аншәаҳҳәоит. Ҭабуп идуӡӡаны, уажәы-уажә сышәгәалашәалоит, аԥхьарахь сышәҭо. Сара ара сыҟоуп, аха саҳәшьагьы гәык-ԥсыкала дышсыцу агәра згоит. Иҭабуп идуӡӡаны Аԥсынтәыла, иаҳзыӡырҩуа зегьы, ажәа бзиақәа ҳаҳалаат зегьы, абзиара ҟалалаат зегьы рзы. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара даҽазныкгьы дышәгәаласыршәоит иахьа сасны иаҳтәаз ашәаҳәаҩ Фрида Берзениаԥҳа шлакәыз. Ҳдырраҭара иацаҳҵоит, даҽаџьарагьы иажәымган.